Ur wech e oa, ur boultouz kollet er mor hag a oa o klask kompren e pelec'h e oa. A-daol-trumm e welas pavioù iskis o fiñval a-us d'an dour. Petra a c'hellan ober evit saveteiñ ar boultouz bihan? Ha ma'z afen da goulenn digant al loen iskis? Pebezh souezhadenn ! Ur pezh mell vuoc'h eo ! Sikour din, ur babig boultouz a zo en arvar. N'eo ket posupl, heuliañ a ran ac'hanout. Trugarez deoc'h, savetet ho peus ac'hanon, c'hwi zo harozed.